Mor bái ókkol, onoráre aijja ekkán kúcir hóbor agoti hoói, ziyán ammár Allah pakor cúkur goríyum, onorá beggúne Allah pakor hañsé sájidat mari cúkuriya goríyum, alhamdulillah. Kúcir hóbor óiye de ki, fottí zone hoi fari añára, Mongdot mare ziyán township ot ekkán bor mosjid asé, ziyán Pelligri buli hoó, takriban 12 bosór foijjonto ór tala mari diyé de. Ho bosór? 12 bosór foijjonto, 2012 mare tala mari diyé de, 2012 óile zodi 12 bosór no né ya. To 12 bosór baade Allah pake aijja zohor ottót mare Bormar armi mosjidore kúli diyé, ar añára Rohingya ókkole zaiyére zohoror nomazor azan diyé, beggúne sájidat fori Allah pakor cúkur goijjé, tarár dilot mare nai de ki mosjid yián kúli dibo de yián. Toi ehón filhal Butidongot mare zaga, zagar nam no dórir nai, mor bái ókkol, zaga nam no dórir. Takriban Mog sair zon foijjonto jahannamot foóñiccé goi, Mog 16 zon foijjonto gáyel óiye zobordos. Kessú ARSA r fuain gáyel óiye, cóhid óiye de yián dahá zar, hoddúr gáyel óiye yián hoi no fari, sirif Mog mara tuli loi zar goi de yián be hoiye de. Mog mara tuli loi zar goi de yián hoiye de, yar fore te same zaga yián mare Butidongot mare ekkán sára 2-3 mail be dure de, e durot mare, mane ki Temmi Cong hoó de zaga yiánor dhákotti takriban sóuwan 13 asé. Sóuwan 13 uttor doón fuk, indala sóuwan foijjonto héçe military loiyére, Rohingya military loiyére, Mog bagi loi, donu mikkatte attack óiye, ubói de ARSA loi Mog bagi loi de attack. Ére zaga ekkán mare Butidongot mare, Butidongor báinde sinibo, Temmi Cong hoó de zaga yiánot mare. Te donu mikkatte marat mare kessú Rohingyar fuain armire indi cóhid óiye, sair fañs zon foijjonto cóhid óiye buli hoó zar. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hazrat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Mor Hazrat ól, onorar hédmotot mare part 320, 8 nombor part loiyére cúmar óilam. Aijjar gán breaking news, beci dorkari news. Groundor kessú hál háli onorare hoi daháiyum, ar kessú internationalor hál háli onorare hoi daháiyum. Allah gorok añí gunágarore sóigan hoibílla, onora nekkar ókkolore sóigan fúni amol goríbilla toufik dok. Amin ya rabbal alamin. Mor bái ókkol, onorare aijja ekkán kúcir hóbor agoti hoói, ziyán ammár Allah pakor cúkur goríyum, onorá beggúne Allah pakor hañsé sájidat mari cúkuriya goríyum, alhamdulillah. Kúcir hóbor óiye de ki, fottí zone hoi fari añára, Mongdot mare ziyán township ot ekkán bor mosjid asé, ziyán Pelligri buli hoó, takriban 12 bosór foijjonto ór tala mari diyé de. Ho bosór? 12 bosór foijjonto, 2012 mare tala mari diyé de, 2012 óile zodi 12 bosór no né ya. To 12 bosór baade Allah pake aijja zohor ottót mare Bormar armi mosjidore kúli diyé, ar añára Rohingya ókkole zaiyére zohoror nomazor azan diyé, beggúne sájidat fori Allah pakor cúkur goijjé, tarár dilot mare nai de ki mosjid yián kúli dibo de yián. Mosjidor nam óiye de mor bái ókkol Mongdo township ot mare bor mosjid, ziyán niki Mongsiro mosjid. Toi mosjid yián óiye de aijja takriban 12 bosór foijjonto bon gorí félaiye. Allah pakor fozol korom loiyére yián kúli diyé, sáte sáte yián mare azan diyé, azan di baade zohoror nomazore adai goijjé, sáte sáte zohoror nomaz adai gorí baade loudspeaker tuli diyé ar azan diyé loudspeaker loiyére. Aijja mor bái ókkol, zigín gumanot accíl Allah pake, Allah pakor górore ki gorá báiye, abad gorá báiye. Iín Rohingya ókkolor kún, Rohingya ókkolor kurbani Allah pake zaya no goré, alhamdulillah. Ze zagat mare Allah subhanahu wa taalar górore abad goríbo, zaga yiánore Allah pake abad goríbo. Allah subhanahu wa taalar górore weran goríbo, Allah subhanahu wa taala zaga yiánore, bosti yiánore weran bana félaibo. Te yián ekkán añárar fura Rohingyalla kúcir hóbor, 12 bosór baade Allah pakor gór, ze góror aijja hodugún mane ki ibadototte mahrum ói giyói Rohingya ókkol. Ar zibáye bena goijjé ítara yó aijja sóabotti hodún mehrum ói giyói. Tó alhamdulillah, Allah pakor cúkuriya, Allah pake iya Zindala mosjid ennánore kúli diyé, aró zedún mosjid ókkol cóhid gorí felaiyé, yíanore zoriya banai oinno mosjid ókkolore Allah pake asanor sáte banai faribálla toufik douk, aró zedún mosjid bon asé, inore Allah pake kúli douk. Amin. Mongsiro mosjid ziyán 2012-ot bon goijjé dé mosjid yían aziya zohorottún mare azan diyé kúla bafe, rospikol yó, yar fore zohoror nomaz adai goijjé, alhamdulillah. Kessú manúic endilla mane ki giyógoi dé, Háijjafara, Boiccófara manúic ókkol giyói dé, itarare thairó muiye hoódde ki tura wafes aái zagói, zikká zikká tura asót zaga inor mare añára zobordos ki goríyum, operation goríyum, zobordos hamla goríyum. Tura thíya óibi, en hoiyére tarare apnar zagat aái zabi goillá thairó muiye elan gorí diyé. In beggún aziyar hóbor mor báiyain ól, taza hóbor. Yar fore onarare arekkán iyan mare update hoi. Zin niki Borbil thairó asé, thairó asé Borbilor dhákotti Mog bagi ókkole zin niki sekké ókkol banaiyé. Thana cókor uttoron mare zin niki sekké ókkol banaiyé, héçe tara jiyel ókkol banaiyé, beca beci Rohingyar fuain ókkol, beca beci Rohingyar ottesar goijjé dé héndilla zaga underground ot mare. Zaga inot mare ehón 500 mitar foijjonto korib, raitot fojoror tollotik, 3ta bazi lóti cúru goijjé dé fojoror tollotik, ehón foijjonto zobordos marer, góndaye, der góndaye, adá góndaye, duijja onarare hoilam añí part uganot. Zobordos marer igin military ye, Mog bagi indala duredde, indala duredde, hítara dil buri naba fenguri maribo de yián military ye. Ítara dil buri naba fenguri maribo de, acanok Allah pake son firai di félaiye. Ó báiyain ól, sabi Allah pakor hátot mare. Allah sirif añárar amolore sadde, añárar amol zodi sóiyi óiye, Allah pake añárar halotoré sóiyi goribo. Añárar amol sóiyi no óile Allah subhanahu wa taala halot sóiyi bilkul no goribo. Buza zadde alhamdulillah, Rohingya ókkolor kualor mare ful futte. Yattú boro kúcir hotá ki asé? Rohingya ókkole fokor gore duniyabir cis loi. Añárattú fokor goron sa dini cis loi re. Alhamdulillah. Allah pakor gór kúli diyon hoódde yián mor báiyain ól mamuli hotá no, córos hotá no. Ze górot mare azan dibo, cóitan aziya hoddúr dure zaibogói, ze zaga abad ói zaibogói mor báiyain ól. Te mor báiyain ól, yián óiye de mane ki groundor hóbor, Mongdo township or hóbor. Yar fore Mog bagi ókkolore tuwai tuwai cuni cuni zobordos marer. Mog ókkol ehón duñra cúru dóijje, zaga háli gorí diya cúru dóijje. Ziyán niki thairor fisotti endilla mane ki ziyán Hawar Bilor ziyán mane giya asé, thana cók asé, yiánor uttoron mare diya. Toi Borbil, thairó hoódde Mogor bor ekkán mane ki tarar gáñthi, ziyán mare fura cis tara hínte tite command de hínte tite sola. Zaga inor mare zobordos marer, Mog dura cúru dóijje, zaga inore háli gorí di, Mongdor hóbor hoi dahái di. Yar fore mor báiyain ól, Butidongot mariyo zobordos uggwá zong óiye ARSA r fuain loiyére. Buza zadde ki zong ibár mare ARSA r fuain yó asé, Mog bagi yó asé, military yó asé, Rohingya army yó asé. To iya, sairgwá group. Ehón halot eddúr foijjonto foóñsi giyói, eçé sairgwá group ek óiyore no marer, sirif army, Rohingya army loiyore Bormar army loi mili ek ói marer de. Abar Mog army yó asé, Rohingyar armyr bútore ót gorí no farer, kessú ARSA r fuain yó armyr bútore goille Rohingyar army boni. Time to time zatte adot boi giyé háram háite, háram no háile tatte cánti no lage. Córop kore uggwá córop hái adot boi zagói de óile ite córop no hái no fare. No buzó adot, yián ekkán fittorot boni zagói, fittorot hoóde yián óhon ki gorí no fare. Córop kore uggwáre tuñí óhon córop eri do óile mottor itar ga hañfibo, itar jisim hañfibo, bimar fori zaibogói. Itallá ehón zatte ziyán gorí aiccí, te ódode yián gorát asé. Kessú Mogor, mane ki, fokkotti Rohingya ókkol armyt mare cúmar óiye, kessú ARSA r dalal, Mogor dalal, ódode uggwá. In ehón filhal military mare join óiye, tarar kessú photo asé. Añí cómole bora fari dile eçé onarare show goríyum. Armyr bútore goille de, endilla ARSA r fuain ókkol Mogor fokkotti update dibillai. No kuladde ar. Mogor army ókkol asé almost no kuladde, nidikot tara maribar aguti joldi háli gorí di di zagói de. Endilla neja song ókkol, military ókkol, Mog ókkol, in clear buza zadde no ni tara Mog de yiánollai. Toi ehón filhal Butidongot mare zaga, zagar nam no dórir añí, mor báiyain ól, zagar nam no dórir. Takriban Mog sair zon foijjonto jahannamot foóñiccé goi, Mog 16 zon foijjonto gáyel óiye zobordos. Kessú ARSA r fuain gáyel óiye, cóhid óiye de yián dahá zar, hoddúr gáyel óiye yián hoi no fari, sirif Mog mara tuli loi zargói de yián be hoiye de. Mog mara tuli loi zargói de yián hoiye de, yar fore te same zaga yián mare Butidongot mare ekkán sára 2-3 mail be dure de, eddurot mare, mane ki Temmi Cong hoódde zaga yiánor dhákotti takriban sóuwan thairó asé. Sóuwan 13, uttor doón fuk, endilla sóuwan foijjonto héçe military loiyóre, Rohingya military loiyóre, Mog bagi loi, dunú mikkátte attack óiye, ubói de ARSA loi Mog bagi loi de attack. Ere zaga ekkánot mare, Butidongot mare, Butidongor báinde sinibó, te Misong hoó de zaga iyanot mare. Te dunú mikkátte marat mare kuccú Rohingyar fuain army r íntu cóhid óiye, sair fañs zon foijjonto cóhid óiye buli hoó zar. Yar fore Mog kuccú ekule aigiyói, military ekule aigiyói, unte military ekule accíl de Mog ókkol riya, Mog army riya, military, ítara aigiyói Mogor ekulotti, ítara aste aste ítara fukor torof, ítara uttoror torof. Toi fuk edde uttoror mare fosim, fuk edde fosim. Fosimor ekulotti, mane ki, Rohingya army ókkol fosimor ekulotti giyói, fukor ekulotti Mog 13 ekulotti Mog ókkol aigiyói. Toi ítara loi, ítara loi ere marer, zobordos marer, marer de ere beca beci bái en gail óiye, cóhid óiye, Mogottú yó beci jahannamot mare foóñsce, lekin mani zaga iyanot mare maramari zoror sáte óiye, ekkána sára utarar maronor zoriya, army, Rohingya army ye maronor zoriya ekkána gori hálka óiye buli yóre report ot mare báinde zanaiye. Toi endilla mane ki Mog ókkol ehón murar hañsa hañsa zehón héstan lor, murar hañsat mare to ARSA r fuain asé, hámaka ítara loi ere maramari óibo de yián clear, iyan mare hono cuba nai. Kiyólla Mog bagi ehón háli moidanot mare dái no farer, duri no farer, loucá gori no farer. E etobare Mog bagi kital cúru goijje, murar hainda hainda héndilla gas dhela jongole táikke de zaga inotti zar. Uçe fahárar uore tarar baf ókkol asé, ARSA. Ítara ítarare nicána gorer, tarfore ítara yó urotti marer. Maronor fore yó ítara drone loi agote check goijje manúic asé né, tarar mane freedom fighter ókkol asé né, check gori saiye, check gori sanor fore yó tara tuwai no fa, ódode ARSA r fuainde ítarare urotti te uzu uzu nicána goijje, nicána mare ódode jahannamot mare foóñsce. Ehón Mog ókkol bicéc héstan hoçé loiye, faháre rikka héstan loiye. Mog dár godi yián fúna zar, añí onorare duijjar hóborot mare hoilam diya, ó bái enol, Mog e taijje de ki añárare gosá di félaibo military ye, lekin kel bodili félaiye. Kel bodili félaiye, kel ibá mare ultha ói giyói. Kiyólla añí onorare duijjar part ot hoiyí de politics buzibar agote dinore buzan foribo. Añí nize dinore buzi no fari de óile, dinore aijja añí buzitam fori, añí din motabek soliya bonitam. Añí nize din no buzi de óile añí politics kengori buziyum? Politics age aiccé de né din age aiccé de? Duniyabi elóm aiccé de né agote dini elóm aiccé de? Duniyabi elómottún né politics aiccé de? Ítalla din agote aiba de na dinottún né politics nilaiye de mar bái enol. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ottu boro politics buzaiya duniyat mare asé né? Honikka mane ki asé né? Onora asé de óile comment ot mare hoi aiyo. Fura politics, Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu boro bahadur, endilla sele sefari asé honno? Onora ta de óile comment ot hoi aiyo, endilla bahadur commander. Hé, leader, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ottu boro leader asé honno? Aij foijjonto Yahudi Isai ókkole híbare, aij foijjonto to híbar nature ore follow gore, lekin híbare be iman no ane de híbar uore. Toi mar bái enol ehón añára e party ginot mare hotá in kiyólla hoi de háir, onora Butidongor bái en asó, Mongdor bái en asó, onora taakid goro. Tarfore onora mane taakid gori hóbor faiye de óile añáre incállah zanaiba. Ehón mane ki filhal ARSA r fuain yó ódode moidanot mare thom fahárar uore ítara yó Mog bagi ókkol yó ehón héstan eçe zailor, unte military urustul maronor zoriya. Military beci kuwot loiyóre aiccé, aijja raitta maribo buli hoó de fúna zar, aró maribo hoór, zetokkol Mog bagiye háli gori no de etokkol maribo. Héndilla mane ki Borbilot mare ziyán 13 asé, iyanore kobza gori félaiye buli kuccú ground or báinde report der. Military ye ze mane tara thana ókkolore kobza goijje Mog bagiye uwa, ehón in beggún wapes loi félar, ehón hálot mor bái enol Rohingyalla kúcir hóbor, lekin ehónor boktot mare mor hozorot ol, onora zin public ókkol asó, civilians ókkol asó, onora safety tákiba, nizore nize basibálla kucíc goriba. Duwá ducmonor maramarit mare tuáñra zaiyóre ki no boniba, adár no boniba, yián hoito mone hoór. ARSA r fuain yó ódode filhal mane ki fight ot mare asé, tara yó, tara yó ódode Mog bagi yó ódode zui cónogorot tara yó marer beca beci, arekkán bodda update, beca beci drone ókkol ainne, drone ókkol loiyóre marer de yián hóbor zana giyé, hone héndilla military ye mane drone ókkol loi agote cingore manúic asé né nai, ta adde óile marer de Mog, mane ki no morileyó Mogor zeddúr niki héndilla detention ókkol banaiye, héndilla base ókkol banaiye, in bicéc piyasi óiye de yián hóborot mare zana zar. Yar fore mor hozorot ol arekkán hóbor, international or hóbor. Ehón Rafat mare Hamas fura giyé hoiyére Gazat mare Rafat giyé goi. Ya zin niki Hamas ehón Khan Yunusot mare Israelor IDF tin zonore ek time ot mare, same time ot mare, jahannamot mare foóñsai diye. Yián óiye de goda haliyar update onorare di no faram añí, goda haliya video banai no fari de hísafe. To yar fore dusra hotá, ehón Hamas aijjó foijjonto dó asé de yián Amerikanottú clear hoi di félaiye, Hamas hótom no. Yián report ot mare hoi félaiye, Al Jazeera tiyó odode Twitter ot mare boro boro mane journalist ókkole hotá yián clear gorí di. Ehón itará Israile ki goijjé, Rafat mare zehón marer, yián mare beca beci dec ókkol naraz. Rafat mare tui zodi mari faribi, yián wada de, yián guarantee de, civilians no more de, yián guarantee de, tui Rafat mare hamla gorí faribi. Manúic ín zaibo hoçé, manúic ín ehón almost hár ekkán jinis taráttu zorurot, zorurot cis no far. Sairó mikká gíri félaiye teng ókkol loiyére Rafare. Toi mor bái enol marer yó cóñço cóñço marer, bodda marer dóile beci manúic moribo, Gazat mare zindala manúic moijjé, hindala manúic moribo. Yiánolla buriyóre hindala Antonio Blinken yó dode mana gorí diye. Mane ki ehón torá añára hátiyar no diyún, mane ki tui bilkul goródde ibá, mane ki war crime or bútore, lekin tui maribi de yián, am civilians no moribo de yiánor guarantee ki? Dui ek dinor agote ite Antonio Blinken mane ki Middle East ókkolor mare, Arab dec ókkolor mare sofor goijjé de, onora deikko tai ikká durer, tai uikká durer. Egypt or prodhan montri Sisi yó clear mana gorí diye, bilkul añí no diyún. Ar Rafa yián to Egypt or border foijjé. Te Israele hoódde na, tura loi añára loi ere hók, mane yiánore solan foribo operation. Te añára solaiyum, tura sát dibi. Uán mare uite sáf torfore inkar gorí diye. Te ehón musolmanor dec ókkolore pecar donor zoriya tara ehón cormindat fori zargoi hodún hodún. Hodúnor bútore Allah taala dhor goille ne, yián Allah behétor zane. Adiye héndilla mane ki South Africar ziba niki prodhan montri asé, ibaye hoódde ki, hoódde, Israele ziyán niki war crime goittó zar, iba dui lombor war crime goittó zar, Rafat mare, itare joldittú joldi yián rukibillai ICC mare dorhas goijjé. Ireland or torfottú yó yián same odode request yián goijjé. Filhal Hamas ehón hoçé foóñiccé goi, Rafar ere foóñiccé goi. Al Jazeera mare hóbor yián zana giyé, Hamas aijjó asé, Hamas hótom no, US or zubanottú clear hoi di félaiye, tui Hamasore hótom gorí no faribi, odode Hamase hókumot goríbo Gazat, yián ekkore hoi di félaiye. Tara hókumot gorí faribo de yián online hoiyé de, tor IDF ókkol tuli féla, ceasefire permanent gor, tor IDF ókkolore tuli féla. Iín kiyólla hoiyé de hotá, iín toi turar hostage or manúic eri diyum buriyére. Endilla Israelor uggwá hostage or manúic endilla ilaj gorí no fari, tara ration ókkol golto no donor zoriya aides ókkol mori giyói ekzon. Iba video yó viral gorí di. Arekkán boro update, Hezbollah ehón lagatar jong ibat mare hoti sedde Hezbollah mor bái enol fura mane ki dat báñgiyóre juab dedde boi de Hezbollah. Foilla to 2-3 házar kilomitar, ya to 1000 kilomitar, ya to 1200, 1500 kilomitar ottú te maitto de Israelor zagat mare. Ehón 500 mitaror korib ottú mare de Israelor base ókkolot mare. Beca beci luksan ókkolor ar beca beci marer yó ar morer yó. Itar IDF ókkol beci gorí gaiyel óiye, mor bái enol hospital ot mare apaico zindigi guzara gorer. Lekin añára suke dekí de 30-40 házar manúic mori giyé de yián dekí de. Uita to hodugún luksan óiye nite beggún zed gorí fare en gorí power loiyére takot loi cupaito sar, lekin odode zaher ói zargoi. Ehón Hezbollah fura toiyari loiyére marat asé hare Lebanon, giyare Israelore. Israel ehón yián mare ta, ite hoda Rafat mari naki Hezbollah loi gorí, duni mika tight fori giyói goi. Tare mane ki ehón hátiyar, zara niki hátiyar de, tara ehón tare kiyólla naraz ói zargoi de, tui Rafat mare no maris, Rafat zaiyére marer goi. Yiánolla buriyére baror dec ókkol naraz. Toi ehón mor bái enol jong ehón filhal hono dec suman nai, beggúne mofatolla be, appunna faidalla be ham gorer business. Gazar maincóre marar halotot mare eri diye, lekin Gazar manúic Allah pake tarare sát diye, aziya tarare aziya sát dedde no, iín mane ki generation by generation ore Allah pake sát de, duniyat mare uggwá hókkor jomat asé de iba óilde Filistin edde Gazar musolman egin bana. Aziya onora só 7 mac foijjonto fura duniyat mare takotwar dec, takotwar sainik asé de, endilla Israelor uddá mane ki fani aner hoile onora báfi só. Itar zina haram gorí félaiye hoile onora báfi só. Zit hon. Hé? Uite itara marale utarar malaire asman edde zobin forak maran maredde. Ítalla onora buzí faijjó buli acá gorí, next update or intezar goríba, incállah. Tobiyot yar dur thík nai, mor bái enol dua goríba, hósusan ziín niki video ókkol tuillí, notún mane ki añárar kemot mare, hodún añárar muhaddis sáb ókkol, mufti ókkol, kiyólla añára Allar rastat mare ek thiañ modot gorí, Allah pake añárare ekor badola mare 70 thiañr Allah pake añárare ki dibo? Sowab dibo. Toi sirif Allar waste diyún, boro hotá no hoiyún, halotor uore mor bái enol, zibatte ziyán zorurot fore, íba yó hoi fare de cis yíanor babote. Toi fottí zone Allar waste diyún, honikka ki no goríyún, di diyan ammare naumid no óiyún. Allah gorok, er ar añí nombor di, nombor íba ammare zohazog goríba, añáre honikka foicá gorí no diba, tuáñra zohazog gorí báindore diba. Toi endilla báinde tikka tikka modot mage Allar waste, toi viewer ókkolor muúntu di, honikkiyóre zobordosti no bái enol, báin ókkole hondilla goromor halotot mare hádis doros der, endilla ustad óite, student óite, endilla mane ki bisor nai de, endilla dhal loire biser. Toi kiyólla beggúne hono añára siyasot gorí no farim, beggúne mili zuli goram foribo, dini yó basate ham foribo, hodún siyasor part ot, hodún dini part ot mare mili zuli ore beggúne goram foribo, kiyólla ijtimai ummot de ítalla. Allah gorá añára beggúnore sóiyi buzí sóiyi amol goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar beci rahmot.